Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nih Mas Bro. Kali ini saya coba motovlog dulu ya. Kalau biasanya saya nge-review, kali ini saya coba motovlog. Kita datang barang nih, datang burung banyak, lumayan. Ini lagi di perjalanan mau ngambil dulu. Ikutin terus ya, jangan lupa like, subscribe, dan komen. Oke. Assalamualaikum, kemana wae, Bad? Saya ngopi. Ayo, yes, Bade. Kopi naon? Kopi naon? Kopi luwak. Kopi luwak. Arek dia kopi naon? Hah? Kopi abis. Saya kurang nggak ya? Assalamualaikum. Ya. Masuk. Kita udah nyampe di lokasi sebelum sambil nunggu bisnya datang. Itu usahanya lama. Tunggu dulu kita ya. Abah, Nah, kita coba kontak armadanya ya. Kita dicek-cek dulu udah nyampe mana paketnya. Ini dia paketan burungnya udah datang, dibawa sama bis Haryanto. Oke, terima kasih Mas, thank you. Selamat perjalanan ya, lanjut lanjut.
sampai home sweet home. Kita lihat dulu itu